Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong District angkang Duar Amla Constituency keparlo Rongmanpi Langso Pathu aklam along Karbi Kurusar Chingrum Amei paman pon. Bangso ahut ongdung havar arat atum chetongdunsi Karbi Honghari chorkli chophijo pon alam chethan pon. Osomsi Karbi do-an toitoi nini ra vangnon KKCA along an rik sanglonang, rana masap phong do-an kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e pu athepi enponsi Karbi arat do-an aphan chokli chophejo ase amen thekrep nangji puta rat angno jaipon. Bangso ahut aluhi aman pen pen kachetongdun aluhi sarpo KKCA EM Prabhat Chandra Taro kachetongdun along Diphu Chandra Sing Teron, Borli Nongkirla, Amri Longri Doloi Kro, Longri Habe Borli Nongkirla Amei, Longri Khorsing Kro, Longri Habe Borli Nongkirla Amri Longri pen danglok, Bikhai Sing Teron, Hema Sar, Borli Nongkirla Amri Longri Dhoniram Bey, Longri Habe Borli Nongkirla Amri Longri atum chetongdun rinti. Kedamtang phusar phisar aphurun ko-an lone Karbi aron barim atum aphan pangrum pon thekdet ajok lapusi prungjam prungjimsi nangman-etlo. Bonta non kedambom KAAC CEM Tuliram Ronghang abangke methang aning rokom setame thirthip pensi dothak nangji pura rengver nangji pura nangkepangrum pon thek apot KKCA ahin pen kachoro pajir pon. Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum ahavar tin ta nelitum kaike ta chethan pen pini dak amei along nelitum alangphan choro ponlo je Karbi akhei aphan ha purthimi Karbi cho nangke-ong, anak lele nangke-ong ibong ta ma tu ta puna chak kechok pu avedet ajoine nangpangrum thekthe, nelitum aron barim ke nohok ta aron barim kedo seta chingrum thekthe, chingri thekthe, chingto thekthe. Setame pini ke CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang lapu-an Karbi anim aphan kanghon pen ajoksi pini Nilip Nihang, Uta Rongkhang, Amri Chinthong, konama Karbi kedo det pidet angkang pirthe atangki along Karbi an aphansi alangli nangpangrumsi arnam keme, arni keme, arnam kethe, arni kethe. Bangso amei along Karbi aron barim kirim atum methang ase amen pen danglok methang abarim aron atang kachirim pon pameji aphansi bangso amei along chethan ponlo. Lapen bangso amei along madu aphan lapen madu adhorom aphan setame kesorsar alam avepin pensi pachun ponlo pusi EM Prabhat Chandra Taro pen ningje pon. Pen KKCA constituency along, neli homosti, homosti along pini Karbi Kurusar Amei kepijeng lo pini havar amei. Ilitum Karbi Kurusar Guide lo habe committee Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KTV News. Kedamtang Jangmipo niphai 14 arni adap porphai 11 ra chitim apor malom Dihingjam Bosti mate Silonijan along MS Terangpi fuel station kimi kangpu asai dengpon. Bangso kangpu amei along aloha sarpo aman pen KAAC EM barim Bidya Sing Rongpi kachetongdun along Masin Khan, Ronjit Terang, rat asai klembang Bharat Siam, rat asai klembang Rupsing Kro, rat asai klembang Khojan Teron anparta man pen kedo kethe kiding atum chetongdun. Bangso MS Terangpi fuel station kangpu ningkan hini kethom aphrang pensi tender kehang apotlo. Laso ajok ladak apharman kelongdun pen ajok kimrang ponsi pini arni abangke mesen pensi ingpu pon longlo pusi than pon. Ilitum chopha pon alui sarpo ta nangchetongdun pen alanglitum aphanta chorolo nangchetongdun pen, pen ako logote alangli along nanglidun atum aphan ta chorolo pen media atum aphanta, media korte atum aphanta chorolo, alanglitum an kehelo pen vang pen ladak an coverage nangkuridun apot. Lasi laso a petrol pump abangke 2018 aningkan apot a tender ponlo. ketangsi kederlo, aphrang anut kaprek kaprek ta selection long-olo. Ta alangtum abang reject bomlo. Mane deficiency lo ba kopine kekom abostu dokok thai pu lasi reject bomlo. Anke la ingdeng throk kechok an abangke neli mehai si longdunlo. Lasi laso along kelongdun pen neli si penang an kagos kolom akam abangke cherapdunlo. Lasi pini laso angdeng an ta nanglelo. Laso alogot kacherapdun atum do, inut banghini do, alanglitum tangka maha nangcherapdun pensi pini la-an ke chunponlo. Lasi neta ning aronglo, pen nanglitum ta ahirjume nangpipon nanglitum aphan ta chorolo, lapen nanglitum ta Karbi akhei atum sitame lapuson thedung thedung abeha keklemdun thek lapen atovar akrong kachinidun abangke kachingthur angtheklo. Lasi ansose Karbi akhei atum ta beha ahin paprangdun bom nangjilang pusi kachetongdun aluhi sarpo KAAC EM Barim Bidya Sing Rongpi ahin pen ningjepon. Kita isi misalnya apa tuh? Ada adim nama tuh non teknologi adim ni, so non pena adim tuh, Allah lason na adim lason ave, apa tuh pena apa tuh, si pena semet ke isi karong ama pelo, laso fuel station abang, kerang chairman delo, lapen ke pasti sipon. Apa ke itum athe, amonit terang so patir pipon lo, alang masih paling jelas kita le patir pi alang yang masih. Dan sebagai parti si patir yang alang kan terus lo, lason cek lagi, dan di sini non lagi lahai itum pipine tala itu di nongko lahai konoson, itu ni, kita sini kena itu kita ni, lahai nongko, so, station dolo. Lason alang itum, amu itum, kechelangdun. Adunthu kachetongdun aluhi atum pen choro pajirpon. Pinpur me Karbi akehai atum tame nonke beha bepar anat paprangdun bomlo. Ansose si bor-ipon bom nangjilang, lasi laso asai abangke mesenlo puta adung aroi arat atum pen ningjeponthu. News report, KTV News. Hatighar Camp Bengali akhei atum pen chepatirpiponsi kedamtang Jangmipo niphai 14 arni Hatighar LP School pachu aklam along Borokhi Sorok Puja ajaimek pamanpon. West Karbi Anglong District angkang Lakhai si Duar Amla constituency keparlo Hatighar LP School pachu aklam along monit areng along arhi pahursi pacharting amei padopon. Bangso puja ajaimek kedengpon lake pining pen an ningkan 75 an nangpleng-etlo. Bonta kesung keboi mate thang mata kesung kasiksak chetongpon pepinlang. Arnam arni mesen pen jaimek dengpon bomlo puta nangpachinidun. আমাৰ ইয়াত এনেকুৱা আছে, 150 ঘৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু 150 ঘৰ আমাৰ হেৰি। Lasonsi aningkanvang ta rong rup mate West Karbi Anglong lapen Nagaon District adui ahoi along kedo Bengali akhei do-ansi pachunpon bomlo pusi pherangke atum karjupon ahut nangpachinidunthu. এইটো আজি আমাৰ এইটো হাতীগাঁও কেম্প বুলি কয়। কাজিৰঙাৰ পৰা এটা পাৰ্ট ওলাই আছে। প্ৰত্যেক বছৰে আমাৰ এই হাতীগাঁৱৰ যোনটো এলেকা, এই এলেকাত আমাৰ পবিত্ৰ সপ্তাহ যাত্ৰা দিনা আমাৰ এইটো চৰক মেলা বুলি কয়, চৰক পূজা। সেই উপলক্ষে আমি ইয়াত পূজা পাতোঁ। আৰু সেই আজি যোনটো দিনটো, সেই দিনটো উপলক্ষে আমাৰ গোটেই যোনটো ৰাইজবাসী বা আমাৰ সকলো গাঁৱৰ যোনটো সমূহ ৰাইজৰ হৈ আমাৰ অসমৰ নতুন বছৰৰ এখন ৰঙালী বিহুৰ শুভেচ্ছা, লগতে নতুন বছৰৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলোঁ সকলোকে। আৰু এই উৎসৱটো আমি ইয়াত আজি আমি প্ৰায় ধৰক 70 বছৰ, 70, 72 বছৰৰ পৰা কণ্টিনিউ এতিয়ালৈকে চলি আছে। 75 ইয়াৰ্ছ এইবাৰ আমাৰ এই প্ৰগ্ৰামটো আমি ইয়াত পাতা হৈছে। 70 বছৰ হৈ গ'ল, 70 বছৰৰ পৰা আমি প্ৰগ্ৰামটো ইয়াতে পাতি আছোঁ। আৰু সমূহ আমাৰ ওচৰ চুবুৰীয়া যিমান আছে, দানিংবাৰী, হাতীগাঁও, Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.